Ndiyabulisa ubukele egameni likaYesu waseNazaretha. Mfundisi ubathanda cwasi ke lo siphinde sahlangana kwakhona apha ku Reason to Live umntakabawo. Siphethe utata umpostile ngokwakhe Nkosi yami. Ayibo, amen. Akasibalisele nje ngezinto zobizo nangayo nje indlela lena yalapha enkosini sizawuva ke kuye ke uba uthini simqhawule esemsebenzini ke bazalwane. Kodwa sazama ufostele ba inkosi yami makabe khona just because siyazifuna izinto ezilapha kuye zibekwe nguThixo kuye. Tatam khakubulise ke egameni likaJesu waseNazaretha osasuzazisa ke nakubabukeli. Amen. Manibulise ke mfundisi egameni lenkosi yethu Yesu Kristu mNazaretha. Ndingumpostile uZila. Yes. NdingwaseNgcobo. Okay. Ya kwaBokleni pha. Ndisenisiwe ke izono zami sixolelo. Yes. Ya ndahlangana noYesu ebutsheni bami. Amen. Ya ndiyakhokhela ka Mount Zion Apostolic and Prophetic Ministry kwalapha eCrossroad. Okay. Ya ndikhulela ke eNgcobo. Ndizalelwa pha ndakhulela pha. Ndikhulele enkonzweni Apostolic Faith Mission. Okay. Ya ndikhula njengabantwana bonke. Okay. Ya ngoba sikhuliswa thina bazalelwe enkosini sikhuliswa sihamba inkonzo. Okay. Ya ndikhuliswa ngumama owayemthanda kakhulu uThixo. Ya osikhulise esenzisa inkonzo singa understand. Okay. Ya ndikhula ethe xa ngiqala sub A. Okay. Siqala esikolweni ndaqaphela into bana every Monday pha ekhaya sikhuliswa kusithwa asidli. Sikwi fasting ndixa kuba inoba intoni le. Okay. Sasikelo xesha singabantwana ukwazi nothandaza ukwazi nothini qha awudli. Okay. I think sasifundiswa indlela yoba loyalty. Okay. Yeah, because sasikhula ungadli late call kuyathandazwa. Kuyahlatyelelwa kuthandazwe. Okay. Isidika ke lonto kuba xa ufika pha phandle ufika kwabanye abantwana ubizwa ngamagama pha mfundisi. Okay. Zonke ezo zinto ubizwa ngamagama afani. Yes. Ngelo xesha. Okay. Agood ke xa uwajongile ngoku Paul. Yes. Ya mfundisi Shumayeli zonke ezo zinto zazingangeni kamnandi kuba uyayibona ipressure yokukhula. Khulele ezilalini abanye abantwana uPaul ntwana ya baphila kamnandi xa ujongile kwamakwabo. Okay. Bahamba yonke into akukho control. Wena ukhula kwifamily ekuthiwa akufunwa chomi. Okay. Apha ufuneka ubheke esikolweni ubuye esikolweni uhlala apha wenza umsebenzi wesikolo xa ugqibile kuthi akho ntombazana akukho kwekwe apha wenza yonke into. Okay. Ya then xa ujongile ubona apha ku strict apha xa ujonga amanye amakhaya ubona uba hayi ya kumnandi uyarhalela. Yes. Ukukhulela pha. Yes. But sasingayazi bake siyancedwa. Okay. Ya sikhula ke kukhonzwa sibheke enkonzweni. Ya ndandinendumiso ke mfundisi. Okay. Ndikhula ku Sunday school ndindumiso 121. Ndandimasterisha ke cula ndiyoyibeka ekugqibeleni. Okay. But meaning dololo. Yeah, because kalo sikhula silandela abazali. Yes. But singayazi biyangena ngoba wawuthi ka uphathi kwabanye abantwana noma bona badlala ezinye izinto kodwa wena into yakho enomdlalo phakathi necawe. Okay. Inenkonzo. Then ndakhula ke ndimthanda uThixo xa ndilapha ekhaya naxa ndisenkonzweni ngeba ndiyamthanda ngandiphatha kwabanye abantwana kodwa awuna chance yokwazi ukuveza ukumthanda ngoba ipressure iyabetha because abanye phakathi kwabo bakhulela kwizimo ngezimo. So ndikhulela on that situation. Ya ndamkhula ke ndikhonza ndingakuhlekisa ke into ba kwakuthanda ekhaya isitishi ekhaya iFaith Mission. I think ke ngokweli xesha imission. Ya kwayisitishi kungenelwa pha. Umfundisi uhlale All Saints xa befikile nodadewethu kufike ke kushunyayelwe kufuna umuntu ozakwamkela uYesu. Okay. Kuba sinqamile
noba kusebusuku noba i-night prayer noba intoni sinqabele uyolala sinqabele sifuna uphuma enkonzweni once kwafuna abantu abafuna uYesu siphakamise izandla Ikhawuleza niyeqala. siyeqala ngoba xa sijonga apha endlini sithi abantu abangenaYesu Okay. esicinga uba sinaye xa kujongiwe and xa kunothiwa kufuna umuntu ofuna uYesu sithi abantu abakhoyo apha samkele lo Yesu but ndandingayazi uba ngaba kutyalwa something All right. ya xa ndikwi-age of 18 ya ndava andonwabi Okay. ya kunento endandingayazi endiyiqonde ngondimdala uba yelubizo Okay. because noba ndiyatya noba ndenza ntoni but ndiphawula into yobana andonwabi kunevoice endiyivayo Okay. ethi landela igama lakho igama lam ngu-Amos. Okay. So I think umama ndimazi noba endithiye ngenjongo or endithiya kuba A prophet. prophet okanye wayithiya kubethiya but I believe ke igama noba umzali lithiya line meaning Yes. and elaa gama liyalandeleka noba umntu angangaliboni ukuba liyalandeleka so ndandiremindwa qho ngento yoba yeyi igama lakho awulilandelanga and noba ndiyatya kuyaphela and ngelo xesha ke ngoku ndise-high school and e-high school ke ngoku umgangatho unyukile ndifikele kwixesha lokumlibala uThixo and kule ndawo ndifunda kuyo akukho nkonzo esindisiweyo Okay. nam ndingene kwezinto ezikhoyo ndiyasela Yes. ya namantombazana but into endayiqaphelayo umfundisi kukuba noba ndandisenze ezo zinto andandingasi-enjoy ndandingakwazi uzi-enjoya because i-problem yindlela kukhona i-seed eyayityaliwe kum endandingayazi ukuba ityaliwe but yona qho if ndisetywaleni ndandithanda usela ikona ibhiya kuthiwa yi-Castle Mixed Out mhlawumbi ungangayazi kodwa Castle Mixed Out yayigood andiyazi noba igood nango ukhawuleza unxile because into endandiyibaleka kuba xa ndisela kwispace se-35 minutes if kwafika ivoice ethi kokwenu ayifunwa le nto yenzayo and awulandelanga igama lakho then ndiba sober qabuke kuphela utywala tu noba ndizabusela ndibusela nje okweni ngandisela idrink akho nto benzayo noba ke ndizawube ndikuloo nto zamantombazana but if kwafika ivoice akho nto i-enjoyekayo up until xa ndikwi-age of 21 Okay. I discovered uba man nandenza ivow noThixo zange kubekho umuntu ondishumayizayo Okay. but ndathi ndisidla kwafika le voice louder Okay. ndiyiphethe iplate yawa then ndafikelwa into ethi no mandikhonze mandibuyele kuThixo and andikayi ukwamkela Yesu but kuba ndikhuliswa ndiyayazi lento ndanezigqibo endizithathayo noThixo uba mandibuyele and ndimele ukubuyela kuThixo then ndabuyela enkosini ndasindiswa ngelo xesha. Okay. Unfortunately ke kwinkonzo endandikhonza kuyo ngoku andizuyibisa ngagama ndandisebenza emsebenzini onemali encinci so kwakukhona iinkonzo ezenziwayo ozo-JJ no-JD business assembles then ndiphawula into yobana abantu endinabo egrupini yam ka-JD banemali andinamali and ngofuneka ndithathe le sentana ndaphela ke ndiyeka ukukhonza but xa ndiyeka ukukhonza ndabona uba yeyi and le nto ibiseyingenile ayindonwabisi ndaphela ndikhangela inkonzo ndahlangana notata uPhanya ubishop ndafika yayibona laa nto xa ufika enkonzweni uqonda uba endisemncinci ndiseyang xa uzawufika uthi ndisuka kwenye icawe ingathi njengabantu abakhwela ecaweni yayazi siyazazi ii-tourist zecawe umntu ongena kule cawe aphume kule izawuba ngathi ndiyathorisha ndafika ndamkela uYesu ndasendimamkela uYesu ndamkela uYesu kwakhona ndaqhubeka ke nokukhonza since then ndaseva ndaqiniseka ukuba ndiyakhonza ndiyaseva ndiyazama ukuba ndibe loyal kuThixo ndibe loyal ebandleni ndibe loyal enkokhelini then ndaqhubeka ke nenkonzo sithandaza ndandiyithanda ngelo xesha andizuthi sisitori sayithanda nangoku but nangelo xesha ndandiyithanda inkonzo yentaba it's whereby ndahlangana nomoya ingcwele khona
Okay. because I think uyamamkela uYesu but sometimes ube ungekagcwaliswa ngamandla but Yes, the first time ndinyuke notata abathile sangabazalwana ke ngoko sanyukela entabeni ndamkela amandla kaMoya Ngcwele. Then it's where it begins into ba nqwenele ukushumayela ukuvangela. Okay. Yeah, ndashumayela ke for years. Yeah, 2014 2010 uMoya Ngcwele wayiqinisekisa kum ayikade vele into ba I have to ba ndiqalise ukushumayela. Okay, before singene apha tatam kule ndawo ungena kuyo ngoku apha kunento endizibambayo apha. Amen. Kule ndlela lena sokubalisa ngayo nokukhula kwakho. Amen. Ndiyafuna ngoba baninzi abantu okokuqala abakhuliselwe enkonzweni namhlanje basetshwaleni. Andifuni basibashiye nje abo bantu abo banjalo, and at the same time nathi sisindisiwe sinabantwana sibakhulisela abantwana entsindisweni. But ufumanisa ukuthi ke ngoku along the way mhlambe ke nabo bazohamba bahambe badibana nechomo okanye bahambe baye ema-university bafike pha babe nokulahleka. So ngokwendlela obona ngayo wena nokwendlela othilekelela ngayo yiyo lonke lento endithetha ngayo, ungasicebisa uthini thina singabazali ngale party lena ukuthi singenza ntoni mhlawumbe ingcono ukuze nokabantwana bethu bakhulele enkosini senjoba i-understand lento sibafaka kuyo yalensindiso, futhi at the same time ngabazali mosabo basecaleni. Then at the same time ke ngoku lona umntwana yena okhulela enkonzweni ungacebisa ukuthi makathini nje bekhula nje apha enkonzweni ekhulela apha enkonzweni angenza ntoni, futhi at the same time lo owileke ngoku wayikhulisa ngevangeli angenza ntoni yena. Siqale nje apho kwezo ndawo ezo zinjalo. So ziyi-3 ezinto endizithethayo. Ngumzali lona okhulisela umntana enkonzweni angenza ntoni ngcono, mhlawumbe into enokwenza ke ngoku into yobana abantwana bakhulisayo bakhulele ngendaweni eright okanye bathi babe bayayibamba intsindiso. Wesibini ngulona ke ngoku yena ongumntana usakhuliswa ngaba bazali. Inzima lento lena yale nto yale nkonzo, ufuna udlala nechomi, yabona. Then wesithathu ngulona ewakhuliswa ke ngwawa ke ngoku yena. Ndiyafuna nje ukungene kwezo nto ezo kusicebise nje singabo bantu bathathu sinjalo. Ya ndingaqala ke kule ndawo yabazali. Ndiyacinga uba indima yabazali abakhulisa abantwana bebakhulisa abokuqala abazali mfundisi mna ndikhuliswa ngumama esendisiwe, utata akasendiswanga. Okay. I remember utata, he was a stubborn man. Umama indlela wayesikhulisa ngayo wayesi-introducer kuChrist. Okay. Utata engayikholela into kaChrist and eqiniseka into yobana funeke naye ezakhe rituals akholelwa kuzo uyazenza kuthi. Although sibambe le kwelicala likamama but kuba utata uba ngutata. So I remember mna ndizawuqala kumfundisi phakuthi ensutha Ngcobo ke efamilini sinalento kuthiwa yingqithi lo mnwe unje. Lo mnwe ndibhadla unje. Ndibhadla lo mnwe ukho sowuphilile andiwazi ba wawusikwe nini wawuthweni. Okay. Utata uthi umama ekhuleni kwam ndandibukhali ekumthandeni uThixo. Then utata icapkela lonto ba andimfuna umntana oyikwekwe ozawuthanda into yenkonzo. Then ke khona into ekuthiwa kuqatywa. Okay. Yeah, wathi ndifuna umqaba ngokasemncinci angekazi into asemncinci. Wandiqaba kuthiwa zandifuna utya nalo nyama. Okay. Yonke lonto wafakwa loo ntambo zangilale nakum zonke zanto zifakwayo. Wandisika lo mnwe kube sithi xa enobhadla mhlawumbe angangafuni ukusika lo mnwe. Okay. So ezo zinto zi-spiritual, ungazibona zi-physical but also zi-spiritual. So kukho izinto esizifakwa ufaka uqatshulo wenziwe zonke izinto ezihamba zibe bendithetha ngabantu babini. Lona ukukhulisela kuThixo, lo naye ngapho ukukhulisela kule into akukhulisela kuyo. So une-role model ezimbini. Okay. Unomama ngapha okukhulisela enkolweni, unotata ngapha naye oneyakhe inkolo atsala and kuye noba ka role model but uyamoyika ngoba utata always ngela xesha ebesoyikeka utata asehlali nabo mos uhlala edorophini unyaka wonke bufikile ufika lo mina i-weekend amke kodwa uzawubuya ngoDisemba. So ikakhulu sihlala nomama, imfundiso eninzi siyifumana komama. So uPaul into bana apha kuwe kuzawudiluthwa lento, ngapha ukhuliswa ngenye into, ngapha kukhona ofaka eyakhe into. And noba ungangayihoyili
but inayo umthelela Okay. apha izahamba ivuke khona ihambe ingaqondakalanga isebenze umuntu many backsliders abakhona babetheke kuba bakhuliswa ngohlobo nithetha ngalo Yeah. but abanye secondly abazali basindiswa bobabini but uPaul ntobana njengoba besindiswa bobabini uyi-one umzali apha ongumsekelo Okay. umnye umzali okufundwa kuye apha ngabantwana njengoba kufundwa omnye uyekelele akekho uyekeyeka apha ekukholweni khona abantu abaneutral uyakhonza but unyaka wonke futhi akhonze xa kukho izinto zamawabo upha Okay. ithi bebhetele xa ingutata iba worse xa ingumama because utata uyakwazi unyamezela but kukhona istage esizawufika sibone khona apha ebantwaneni uba man apho khona neutral khona umthanda uThixo and nayo ibusimila kule ndithetha ngayo because iyenza isalvation yabantwana ibe confused. Okay. uPaul abazali noba mabakhonze okanye mabangakhonzi uPaul abantwana apha ecaweni ngoku bakhonza kukhonzwayo kuyaculwa abasuke pha bengenabazali abakhonzayo bafike babe serious aba babazali abakhonzayo ufike ungaya noba ngoku uculwa ka noba lento ayenzayo i-right i-wrong because i-problem is not ayikho semntaneni Okay. isekhaya because baconfused yimpilo sometimes bayamthanda emlonyeni abazali but indlela abenza ngayo phaya endlini i-affecta ebantwaneni uPaul abantwana abayazi noba mabakhonze noba mabangakhonzi because i-problem ilapha ebazalini yeah and ukuze babe bayakhonza abantwana kwinto endiyibukeleyo ndayibona nami phantse ndayibhuda. Okay. Le abantwana ube ungabateach whereas bese bengekangeni na ku grade R. Okay. Umfundisi umthandazo fundise bafunda abantwana yonke into impilo yonke into eyenziwayo apha ibe into esebuthixweni. Okay. So that impilo yabo ingabi nayo enye into eyaziyo but uPaul abazali ngabazali baba serious enkonzweni Okay. when befika ekhaya bangabikho serious then kungabikho izinto zifundiswa abantwana ekhaya. uPaul ke ngabantwana bazaba confused still because abazali baphila ubomi obubini baphila omnye ubomi ekhaya kuphila omnye ubomi ecaweni so abantwana xa bejonge utata bemjonge ngemehlo lasendlini ecaweni bayabhideka. Xa bejonga utata endlini bemjonga ngemehlo lasecaweni baba confused. uPaulus waphawula sinabantwana abangamfuni uThixo i-level yokuqala le ndiyithetha abangamfuni uThixo because of babone impilo yabazali ingalandeleki ingena direction. Yes. So it's very important for abazali xa bekhulisa abantwana ingabe i-role model yabo ngumfundisi kodwa i-role model yabo ibe ngabazali apha endlini. So ikuphilwe ubungcwele apha endlini iphilwe inkolo apha endlini yonke into eyenziwayo apha yenzelwe ubuthixweni so that abantwana bakhule be-understanda only uThixo. But if kuphila ubomi obubini yeah then izakwenza lento fumanisa ubumama notata baxabana phambi kwabantwana balulwa phambi kwabantwana bayathukana kuthukwe omnye uthukana lecawa kodwa naye uthi usindisiwe andiyazi kwalento uthi usindisiwe andiyazi kwalento uthi uyayishumayela nawe uyashumayela na abantwana bayazi ngoku intobana hey aba kanti thini into yalapha ekhaya but xa fika umuntu upha uthetha ngelwimi ezintsha uhlabelela thandaza abe ngokugqibela but apha endlini into ayiyongo le iphilayo then end up abantwana bekhula ke ngoku bengamfuni uThixo because of bebona indlela yoba i-confuse kwasekhaya lento ayi-confuse icaweni but i-confuse kwasekhaya because phaya ekhaya ayiphilwa right. Asiyazi ke ngosingabantwana sizawukhula njani thina sikhula kufuneka ndifika kwi-age of yokwoluka. In my heart rhalela ngasendoluke ngenkonzo because ndibukela aboluswe ngenkonzo ubomi babo bubheka phambili but if ndiyoluka ngenkonzo ndizawuxabanisa bekhaya because apha ekhaya ayizuvumeleka loo nto because intloko ayikho kuloo nto and yet ke ngoku kufanele ndolukile seswelekile utata unabaninawo bakhe ababukhala abangayifuniyo lento yenkonzo. Now uyabona ngoku ndi-confused
ngapha ndiyarhalela but nangapha ndiyafuna and apha ke ngoku ndinyanzeleke loba mandiyokoluka ngesintu ngoba imajority yabantu nabanezinto zokwazi undinceda ngaba besintu not ukuba ngaba bengakhange ndikhulele kwifamily omnye ukucala ngapha omnye ucala ibizawundenza lento kube lula kum but ngoku into endenze nzima kuba ndi-influencer and-influencer liphandle ndimosheke abanye abantwana sithi xa sithetha mfundisi sithi bamoshakele esikolweni no bamoshakele ekhaya phambi koba bawumoshakala esikolweni I know what I'm saying because kukho izinto mfundisi xa uqeqeshiwe waqeqesheka ongazingeniyo nditsho nasesikolweni ndandihlala nabantu abatshaya intsangu zandayitshaya intsangu because ndandiyazi uba xa ndinowutshaya intsangu ekhaya ndizawubona kwakuhanjwe into njani zange ndaya kwantonjani andiyazi zange ndiye ngose ndimdala kanje imigubho andisindiswanga but in my heart kukho la no uthi awukwazi uya pha awukwazi uya kukho into ongakwazi uzenza xa ukhuliswe right but that confusion yoba ukhuliswe ngapha ikutsalele ikubangela into yobana ube nezinto ophela uzenza ubungakhange ufuna ukuzenza so i-problem ngase especially abazali abasindisiweyo mababe zi-role model ebantwaneni mabayiphile i-salvation ecaweni kahle i-salvation kumele kuphilwe ekhaya before iyophilwa ecaweni so that abantwana bangabikho confused xa befika ecaweni yindlela abazali aba-acta ngayo ecaweni naba-acta ngayo ekhaya so oyesibini into ubuyitsho ubusithi ngabantwana mfundisi yes aba-backslidayo ngabo ngoba khulela lapha enkonzweni ke ngokaba ungacebisa uyathini ke ngokaba because kaloku bayibone ngumjojo lento yokukhulela lapha enkonzweni nayo yonke lanto leya injeyana aba understand bona apha engqondweni yabo ba ihamba kanjani lento so ungamcebisa ukuthini ke lo that ke ngokwesithathu ke ngulo uwile ke ngokeni bekhuliswe kakuhle but ke ngoku indlela zakhe azisekhonhle ngoku masiqale kuluwile mfundisi ubekholwa because wayeka ukhonza ukhulela kwikhaya esindisiweyo nawe nobe bekhulela enkonzweni sizawuthetha ngamava mfundisi sizawuthetha ngamava yabona njengoba ndithi ndandike ndisele ndandike ndinxile mfundisi ndicinga uba ndizuye ekhaya ndiyoqabuka ndivalelwe eflatini ekhaya kuvalwe kwaTshixo kwavalwa ifestile andisazi uba ndiyenjani mna bendicinga uba le nto ndiyenzayo ndiyenza phaa umama zange nangemini enye ngose ndimdala awuvule umlomo woba irongo lento yenzayo awukwazi ufika apha kwam unje because umntana inyaniso uyayazi akamelanga ufika kokwabo kodwa into endingayicebisa kakhulu ngaqala kubazali ukubuya komntana mfundisa ikakhulu kusebazalini yabona that prayer umama wayeyithandaza qho ndithi noba ndiyamosha but kule nto ndiyenzayo andiyonwabelanga not because of kutheni but akonwabanga akathethi nam uthetha noThixo into ebethayo abazali bethu bathi abazali nathi singabazali ngoku into ebetha abazali kukuthetha because xa uthetha sele ephumile uyambhekelisa uyamgxotsha kodwa xa unoya kulo ukubizileyo wakunika bona ibe nguye oya kuye then ubuya engabizwanga nguwe and xa ebuya kenzele wena wenzela yena iqala pha and secondly abantwana abaye ba backslider abayazi ubana benze amangcwaba wabazali kwabanye abazali behleli ingcebiso yami endingayicebisa ukuba uzukujonge mhlawumbe wawukhonza wayeka ukhonza ujonge into yobana abazali bakho babanjani emva kuba wena uyekile ukumkhonza uThixo because iwari yami kukuba baphume emphunyelwe ngumphefumlo basweleke ungekabuyeli kuThixo ungazange wenze xolo noThixo ngabo now into endingayicebisa kukuba I know abanye ngenxa yemeko abanye mfundisi khona ndawo endiyishileyo abanye abantwana it's not easy abo kunzima kakhulu ukubuyela kuThixo abanye babo thina sizinkokheli abantwana bethu abanye baba bamfuna umbona uThixo because of icawe indlela esiphetha kayiyo ecaweni indlela kuthethwa ngayo ngathi ecaweni
indlela ekuactwa ngayo kuthi indlela ekwenziwa ngayo zezinto ezibabhekelisayo. It's not that abanye bamke kuba beinfluenced lilizwe okanye belahlekiswe emakhaya, but babethwe even nendlela esenza ngayo singabazalwa lapha ecaweni. Uphawu abantwana benkokheli bonke bayanxila. Abantwana benkokheli bonke akhona omnye ongathi uright. Sithi thina sinawukhokhelwa ngumuntu onabantwana abangamameliyo, forgetting into bana abantwana bengamfuni nje uThixo and bazicela soze babuyele kuThixo. Yindlela icongregation ereacta ngayo to the leaders. Indlela ababukele insokolo osokole ngayo pastor. Indlela babone uzama but icawe kudobelela phansi, ikukriticize, ikurejecta, backbiter in front of your kids. Then abantwana babe ne-anger, bitterness engummangaliso and baphele bengacaphukeli icawe, becaphukela uThixo. Uba uThixo wenza kanje man asoze sibuyele kuThixo, but isolution inye mfundisi ilele kubazali. Prayer. You need to abazali they need to pray for their kids. Ngoba abantwana babesenisiwa kolula uphinde babuye up until abazali bahlale edolweni babe honest kuThixo, then uThixo uzabalanda. I'm a product of that. Zange ngishunyazwe njengoba nisitsho, and it's not that yayilubiso qha into yayinditsala, kodwa yayingumthandazo kaMama oba ndibuyele enkosini. Wayithandaza noba ndikhona, athandaze ngami ndikhona, iqonda hey lo gogo utheni lo ngiyelo ndiguqileyo and benihlabelele ekhaya kwakuhlatyelela xilongo levangeli khona xilongo levangeli. Yes, ule kufuneka sicula ingoma siyoyigqiba ngosasibadala kumama sasimdotsha xa sifuna uyolala uhlabelenye ayigqibe kayigqibayo uzohlabelenye. So ikhona ingoma eyithanda ithi funa igama le xa igqibelisa uwele emadolweni, xa ithi sizawela emadolweni siguqe ngamadolo. Okay. So that kuthandazo as ingqondo yethu ayikho apha, ingqondo yethu asezoya stratweni, but ingqondo yethu ayikho kulento yenziwayo, kodwa lento siyenziwayo kwakutyalwa seed kuthi. So into endingayithetha kwaba backslide leyo, mabazame ukuzicenga abazalwane. uThixo akalandi into, but ukukhonza is not ukukhonzela abazali, ukukhonza wenzela wena ifavor. Salvation is not for abazali abasiniselwanga for abantwana, umuntu usiniselwe as individual. So kubalekile ubomi ukuze bubuyele endaweni yabo, uThixo abuyisele izinto, umuntu abuyele kuYesu asindiswe. Okay, kunendawo ndiyabona ngathi iyangena lento le ndawo, sazoya kwaba ke ngobakhulu lapha enkosini ba benza kanjani bona. Ndiyabona kunabantu ababhalayo nako Facebook nako TikTok abathi asishiyanga Thixo, sishiye inkonzo ngenxa yento bana ke baye bahlupheka, bahlutshwa bubuhlungu ababuve enkonzweni. Uke wachaphazela nendaba ethi phayana wayeka ukukhonza just because wawungenamali yokubana ke ngoxa kudlala izimali qomba hayi ndiyabethakala mna. So ndiyafuna ukusosungena nakwabo abazalwane nokuthi futhi at the same time nathi singenobulumko obunjani for izinto ezinjalo, so that abantu bangaphethi belimala bathi baphumele ngaphandle. And then ke ngo basezibheksiders mosinawa abathi hayi asishiyanga cawe, sasishiyanga Thixo, sishiye icawe ngenxa yokulimala kwabo. So ngase sosungena nakulo ndawo le nje amazwi nje enkuthazo namazwi nje okunyanga nokuphilisa kulaa ndawo leyana, and then sibuyele kwabe ngosiza uqhithela ke ngodada. Yabona ke mfundisi i-problem enkulu le uyithethayo. Yes. Le ndawo ithi umuntu athi andishiyanga Thixo, ndishiye inkonzo. Yes. So ube mdibene phi noThixo? Okay, uThixo udibene naye noba beku-open air, noba bekuphi, kodwa umuntu udibana noThixo enkonzweni amthatha bekuye. Yes. So into eshisayo singaqala kulaa ndawo, intoni lishisayo? So which means xa ndishiya inkonzo ndilimele. So once walimala ingaba impilo yakho indown noThixo, because uyalimala, then xa ulimela uzukwazi uthandaza. Number one, and iBhayibhile ke ngoyicacisile mfundisi yathi isikhuni esinya sowuvutisa umlilo. Yes. Kumele uyohlanganyela, kumele siyohlanganyela. So xa ungahlanganyeli uzikhonzela wedwa, inoba amandla okukhonza wathatha phi? Because inkonzo mfundisi into esisele enkonzweni kukho into abantu abangayi-understandiyo.
Okay. I teach it every time. Ukuba when we gathered here, sizokhonza, size apha, sine service ka-6 to 8 Yes. Monday. That asiyokhonza ba. But siyokuserviswa. Okay. Ukuya enkonzweni kuyofumana iservice. Because noba ungayiqhuba imoto yakho, isalvation efana nemoto ongazuyisa kwi-service. Okay. But uthi ayonakalanga as much as ingonakalanga ndisazayiqhuba. Xa ingaserviswa iphelwa ngamandla. Nawe noba bebiqala ubala kwindawo enyukayo ngo-5 gear iphela inyuka ngo-1 because le moto ayinikwa amandla. Amandla okuba ukwazi ugcina lo Thixo enguthi awumshiyanga wathathaphi. So yokuqala le point bubungozi ukusuka ngeba ndizama utsho kuyingozi ukungayi uyokukhonza because xa siyokukhonza mfundisi icawe siyifakwe kakubi safakwa ukuzohlangana apha ngongathi size kuwe. Okay. Asizanga kuwe size kuThixo. Yabona xa uphuma endlini yakho uya kuThixo emhlanganweni. Okay. Aservice uzawuthetha uThixo pha ngawe okanye nangomnye umzalwane omnikileyo. So xa kungathethwa kuwe nawe ungathethi awuthandazi awuserviswa inkonzo yakho izawuphelela phi and ulimele njengoba uhlaliswa kuba kukho lento ekuphazamisileyo. So izawuphila phi because awunakwazi uphila ungaphiliswanga. Kumele ubuye iBhayibheli lithe xa ndinendawo ngakuwe kumele ndize kuwe mfundisi. Siyithethe ngokwenza njalo siyanza njani siyaphilisana. Kumele but kwalahleka ngoku inkonzo yokuba xa ndinengxaki nawe ndize kuwe ndicele mfundisi noko ndinyathele apha. Uthi hayi bengingakunyatheli tata tena besisenza ngolhlobo. Kunakenzeka lento endihlalisayo indimkise enkonzweni ndingamki kuThixo ndiyohlala endlini. Yi-misunderstanding. Yinto ebinothethwa ikanti ibinganjalongo ilungi. But kunabantu abaninji abalimeleyo belinyazwa kukuba phakathi enkonzweni kukungayazi umuntu uyofuna ntoni. Because when you are going to a service awuyanga mntwini. So everything eyothethwa abamfundisi kumele ikuncede. And kumele ube nesihluzo sokuyazi uba le ndiyithe xa ethetha lo muntu le iyandinceda le yabona ke le ngokwe-understanding yami andingeni kuyo mayingakuqhubekisi hluza. Iproblem esihlalisayo yenze abantu bayeke ukhonza kukungahluzi. Okay. Now kumele ke ngoku uyazi ba xa usiya enkonzweni awuyi kumfundisi awuyi bandleni awuyi kwi-leadership kodwa uya kuThixo. Then once ke ngokuthi ushiya inkonzo uzazikhonzela endlini it's impossible. Ungahlala but iproblem izaba khona mfundisi le nkonzo yenzeka phi. Ndike nenza umzekelo mfundisi ngalento sikwi-social media but ndiyacela ukwenza ngayo umzekelo. Okay. Siyatya mos ngabantu. I-salvation it's like that siyatya. So every day kodwa siyahamba siyephi ngasese. Yes. Into nebangela bafuneka siye pha kuba kufuneka siphinde sitya ngomso. I-digestion system ikwazi usebenza. Yes. So xa ungatyi ubanjani because xa awunokwazi utya uhlala endlini. Enkonzweni siyele uyokondliwa njengoba ndisile service uyokondliwa so that ukwazi nawe wondle. Le ndawo ke ngondiyithetha uba funeka ukhuphile uzawukhupha phi. Okay uzawubukela eTVini uzawumamela but ukhupha phi wena. So uhlobo olunjani lo muntu elityayo qha elinga relieve then salvation yakhe izawukhula phi. UbuThixo bakho and ubizo lwethu mfundisi sibizelwa ngoba alikho selfish awubizelwa wena. Ubizelwa ubukumkani ubizelwa ukushumayela. So once ke ngohlala endlini wayeka ushumayela usekuyo. Usathana ithe iBhayibheli akazi nje kodwa uza afike abe ubiwe umdla wokuyokhonza. Ubiwe iappetite yokuqukela. Then usathana bese faka into bahlala awuphumanga kuThixo. Awuhlele endlini do you think ikhona into ozayigain? Ayikho because awondli. Uzihlelele qha. Then into okukholwa ayikho apha. Into okukholwa isekuqeleni. Kunento ifana ne-fitness ukukhonza. Ifana ne-fitness umuntu ongajimiyo unfit.
umuntu ojimayo ufit awubeka umuntu ongajimiyo beka nomuntu ojimayo uvela ubabone shape yaba ayifani but nasekholweni xa uzawubeka umuntu ohleliyo nomuntu ohambayo oquqelayo serviceayo then uzawufumanisa uba bayohluka. So it's very important ukukhonza not uzikhonzela endlini. It's very dangerous. Wondlabani wondliwaphi lukhulapho usana lwakho. So isalvation inama levels. So wena uzawunyukela kwi-dimensions uzazibona phi uhlele endlini. Phuma ubheke emsebenzini ubuye ungena endlini uthandaza ulale. Nabantu abangayiye ecaweni bahamba bheke emsebenzini babuye bathandaza. Bayathandaza nabantu namagqirha ayathandaza. So ukuba kuThixo kukuba uqiniseke into yobana uyazigada uyazondla uziphethe ngendlela uThixo afuna ngayo. Kuyathethwa kuwe kukho into emele ezingazosuswa ukufunda iBhayibheli but ezawususwa kuba kunqandiwe uhayi welizwi elithethweyo kuwe. But xa ungakhonzi uzakwenza njani? So ndikhuthaze mina kubeni ba mabantu mabangahlali imfundisi. So yenza umuntu angayenza mistake yothi andiphumange ndiphume ecaweni. Intoni icawe? Because icawe mfundisi nguwe. So if uphumile ecaweni uphumile kuwe. Icawe esakhiwo sikuso ngoku ayocawe esi. Ayiqala icawe bese ile ndawo ibuilding. But icawe iqala ibe semntwini as individual. So xa uphuma kwi-gathering sube sowuphuma kuwe kha uqondi uzawucinga uba usekuyo kanti xa uphuma enkonzweni inkonzo nguwe before kubekho abantu inkonzo nguwe. So xa uthi andiphume kuThixo ndiphume enkonzweni inkonzo ngubani? Okay, hayi ndiyakuva. So singangaboni ingasonyela abaphulaphuli kuba becinga abanye bezithethela ngohlobo azithethela ngalo kodwa i-point mfundisi yokuba kuyingozi ukuphuma uthi uyaphuma ecaweni because icawa isozakhiwo. Isalvation isibethe kuloo ndawo mfundisi ndiyaxolisa. Isibethe kuloo ndawo isalvation ukucinga ba inkonzo isesakhiweni. Kanti ukukhonza ndla ngotsho mna ndithi apha sizolanda amandla wokuyokuthini ukukhonza sikhonze elokishini sikhonze ezindlini sikhonze emsebenzini sikhonza esikolweni sikhonza wherever we are but ecaweni asikhonzi sithatha amandla yokukhonza. I-problem once safuna ukukhonza esakhiweni siyibhudile because inkonzo nguwe kumele ngokuyokhonza abantu babone inkonzo kuwe outside. So if uphuma ecaweni usayibhudile because apha indawo olanda amandla oyokukhonza asikhonza apha esakhiweni. Hayi mina ndiyekila ndiyasikhonzela then message jonga indlela okhonza ngayo ke ngoku. Ukukhonza is not uba uYesu inkosi but uhamba njani uphila njani i-behavior yakho character yakho because simele sibe ne-character. Abantu abakholwa bane-character yobuKristu. Kumele wonke umuntu okholwa une-character kaKristu. So simele siyijonge. Yiyo le nto ngozawufana uba umuntu ndenza umzekelo ngomuntu ongumama engathi asibafuni. uPaul ba awuphuma apho ufinyeza izikete asawutise ayiphuma apha enkonzweni kule ndawo kuthiwa inkonzo. Yes. Afika asawutise athukise ekuhlaleni akho bantu bafuna usondela kuye ubalekwa nangabamelwane because akakhonzi ba inkonzo yakhe iphi sesakhiweni. Yeah. Kanti inkonzo ayikho sesakhiweni. Inkonzo ikule ndawo uhlala kuyo. Once waphuma and uzabona ecaweni ubone mfundisi ecaweni balile abazalwane balile uzayibona balento ba kukhonza esakhiweni balile kube nyididi uthi ke ngoku senjalo besalila abanye uthi bazalwane masamkeleni uFefa uthalabo uFefa lenkosi yethu Yesu Kristu ugqiba uthi amen. Xa uthi amen same people ebebelila apha begqusha apha phansi abangqoli abakaphumi kwalapha ecaweni abangqoli man abangqoli uba abantu icawe kanti iphi kanti ngoba kumele bango xa siphuma sisuka kokwakulila sivuza imifinya apha siphume siyokhonza. Wonke umuntu ngoku sibulisane siphume but ubona enye character kwalapha ecaweni akaqi kungcola uqoma ngasuvala indleba uyazi ba kwenzeka ntoni baphumile abantu ecaweni then baqala obunye ubomi kanti ubomi abukho kwi-building bobuKristu sikhonza outside the building.
Hayi ndikuvile tata, khawungene ke ngoku nakulona ke ngoku umntwana ke ngoku lapha evangelini, okhulayo evangelini. Unamava wena uba ukhulele apha kuyo intsindiso lena. Khakuvele nje apho ke tatam ke. Yabona ke mfundisi, uyingozi umntana okhulela ecaweni. Most of the time, if isalvation ungayijonga ngokuthetha, isalvation ungayijonga ngokuthetha, ngokuba abantwana abantwana bomfundisi okanye abantwana babazalwane bavula inkonzo bayongqina, batyhila ivesi, usengxakini. Bubungozi obukhulu. Andiyazi uba ifuna imehlo lakwamoya ukuyibona. Okay. Sibaqhathile abazali. Bayasiqhatha abantwana bethu. Because njengoba bendisitsho ndisithi apha lo mntana umfundisa umkhulisa ngenkonzo, ekukhulela enkonzweni. Now xa ebiwa nguSathane akululanga ukumbona ngamanye amaxesha. Okay. Because zonke activities ezenziwayo enkonzweni nayo uphakathi. But into ebendingayicebisa mna, umntana okhulela enkonzweni ibengaske bakhule bemoyika uThixo. Ngoba without ukoyika uThixo, indlalo ininji sicinga sihamba nabazalwane, because uthi wena ngalithuba ubathembileyo uqiniseke ngabo. But xa umamela pha outside akuthethwa lento uyithethayo wena. Amava okukhulela enkonzweni ingathi usindisiwe, ungasindiswanga, ayingozi. Ibengase mna into ebendingayicebisa, ndiyayazi andiyiprofethi, ndiyayazi ndikhulela enkonzweni. Kunabantwana ngoba igift awunayinceda mfundisi. Igift awunayibalekela. Abanye bagifted ngoba basinikiwe isipho sisebenze. But uphawule impilo. Because eyona nto bendinoyitsho mna mfundisi kukuba kubantwana bakhulela bekhulela enkonzweni, bekhuliswa ngabazali bezixeleleke bayakufuna ukukhonza, mabaqiniseke ngokumoyika uThixo. Mabaqiniseke ngokufuna ukumazi uThixo. Mabaqiniseke ngokuphuma kwisimo sokwenzela abantu, nokuba ngabazali, noba ngabazalwane, nokuba ngubani, kodwa babe kwisimo sokumkhonza uThixo beqinisekile. And I can tell you a truth, mfundisi, ku-100% kubantwana abakhulela evangelini ingangu-20% oyibamba ayophumela. Because abanye kuba bayayazi sithi sibatrain apha endlini, ngoba kubungozi nako kuba sibatrain thina sicinga uba si-serious, sibafundisa sithanda simoyika uThixo, boyika uThixo, maboyika uThixo. Then instead of uyoyika uThixo benze indlela yokumoyika uThixo. Bayayazi into yasevangeli iyayekthwa isalvation ngabantwana abakhulela abazalwa ngabazali ecaweni. Up until yena umntana kufuneka athathe i-decision. Okay. Without i-decision mfundisi, usindiswa kukho abantwana amanye ngamadoda amakhulu namhlanje, abanye ngabefundisi abakhulele ecaweni mfundisi zange bamamkele uYesu. Thetha inyaniso, zange bamamkele uYesu. Kodwa kuba wayekhuliselwa apha, ucinga uba kube ekhuliselwe kule nto akazange abe nasigqibo. Ngoba lokho eyona nto ibalulekileyo kukwamkela uYesu, so that uzokwazi uaccountha ngale nto uyamkeleyo. But iproblem esiyenzayo that is why it's very important mfundisi. Ke ndibukela napha ngoba mna apha ne-Sunday school ndiyayibisa ndisikuzana ngomkela uYesu. Ndiyabazi uba le nto ndiyenzayo yindlalo. Ii-teenagers zanongomkela uYesu, abanye babo yindlalo. Nakulutsha zanongomkela uYesu, bakhona bayashumayela. But uPaul into yobana jonge ihambo, once kwathinta ubungcwele, holiness, kwathinta indlela yokuhlala engcwele, ubaphatha emanyeni. Bayeke mabashumayele, bayeke mabacule, bayeke benze yonke into. But once wathinta i-holiness, it's why iproblem ikhona. Andiyazi mfundisi uba singayi isolution yabantwana sibakhulisele enkonzweni singenza njani ukuze bancedakale. Kodwa ndicinga uba le ndawo ithi ukuba ngoba siyakuhlohlwa ukumoyika uThixo, but kunzima because le nto bayithathele esiqhelweni. Ndike ndibukele nam, ndizele nam ndibukele. Buthi umuntu mavula inkonzo akade andizukwazi, ayivula uthi maze nezwi alityhila ashumayele, aka emse. But ujonga impilo yalo mntu
ayile mpilo bekumele ba iyaphilwa le. Kodwa wenzela ngoba most of them benzela thina. Kodwa ngike ndiyikhuthaze mfundisi sithi ingathi balekile naloba abantwana xa besakhula bese underage make basenzele. Bengayazi uba batyala into kubo. Ngehle besenzela thina kuncedakale bona. Kodwa ayilulanga mfundisi. Ndikuxela inyani ayilulanga. Ba umntana ode siqiniseke ngamanye amaxesha uba uyibambile. Ngumntana osuka engenayo nomzalo secaweni. Asuke pha azokwamkela uYesu apha. Yabona lo mntana siye simkhole ndithi mina kanithethayo ndithi uba ngaba mina bam ndingadibana nomnye kwabo bam sithi ndicinga uyokhonza kodwa ucwasa. Yabona ngo ndiyayazi ke ngoku uyothatha i-decision right. Because ngoku akazukukhonza kuba esenzela mina apha. Okay. Uzawukhonza kuba lento imngenile. So it's not easy, but into ebalulekileyo mfundisi esingabacebisa mabantwana mabamoyika uThixo. Kambe uThixo wabazali. And okwesibini abantwana bayababulala abazali ngokungalandeli ekhondweni. So it's very important obana mabamoyike uThixo oyikwa ngabazali babo. But depending abazali bamoyika na uThixo. Because the salvation kwezintsuku idamakara. Siyayishumayela ngomfundisi, siyayishumayela ngoku ndibukele kwenziwa yonke into. Banye bayasela bengabefundisi benza zonke izinto. Akho nto inqandileya, kukho nto abantwana bethu bazayibamba phi. So ndingatsho mfundisi mina ingcebiso yam uba ndiphendula kahle kukuba abantwana bethu mabamoyike uThixo and ukukhonza kubo mayingakwenzela abazali kodwa mabayenze lento beyenzela uzuko likaThixo. And also for their future. Ungambona umntana okhonzayo umbone akasokoli. Uphuma e-university ungena emsebenzini buzawuphangela. Lo nto ayenzayo ukukholwa kukuzenzela wena lula. Ukungakholwa kukuzenzela wena nzima. Intsokolo kubantu abasindisiweyo ayizanga nenye into ize nokungakholwa. Okay. Bekhonza. Kungabi na faith. Kungabikho loyalty kulento. Siyenzayo. Imoshakele ngoku ininji ngoku ungaphawula ba naxa sigqiba apho uzawufumanisa impendulo ezinye ezizawuphendulwa izinto ngoba sithyela ngavesi abantu bafuna ivesi. uPaulo noba sawuthetha izindawo sithetha ngazo imicelo mngeni kodwa iphi ivesi ayibancedi ivesi ngoba abayiva kodwa iyona nto ibalulekileyo kukushare izinto ezibalulekileyo zibanceda kweli xesha ngowonke umuntu ndisho une pages uwafumana kodwa sifuna ivesi. But noba uzawuya evesini abayiva. Because ayibancede. Kodwa ibinga ulutsha abantwana bethu bangakhula sizi role models kubo. Okay. Into esiyiyo bengayinqwenela. Nathi siqiniseke being parents sisebenzela ukuba abantwana bethu bangawufunda ngaphandle bafunde ngaphakathi. So ndicinga ba ke mfundisi njenge product yomntana okhulele enkonzweni akho lula ukubuyela enkonzweni kodwa i-responsibility yabazali ingayicawe bezingabathandazela abantwana babazalwana. Okay. I-responsibility abantwana babazalwana abazobuyiswa kuthiwa uYesu inkosi kodwa bazawubuya ngomthandazo webandla, bazawubuya ngomthandazo wabazali. Sime ngokuthandazela ezinye izinto kodwa sithandazele abantwana bethu nokuyibamba kwabo bazayibamba mfundisi ngoba sime emthandazweni. Le nto ingasiqale sithi le igcinwe ibanjwe sithi siyenze ukuze abantwana bethu bayenze. But if thina asiyenzi, if isalvation ila into nje yokuba siphila abanye abantu ukhona omnye umfundisi ngola naye ndibuza impilo ayiphilayo uthi no mina tata manje ukulungisa andikhonzeli mina ukuyazulwini mina njengoba wena bandikholana nobizulu khona but ndikhonzela nje mina ukuba ndibe ne dignity ekuhlaleni khonzela uba mhlanda abhubha nigcwale phana ingabefundisi ni into yami ibe nesidima umfundisi ndibuza ushumayela ntoni unjumayela iBhayibheli khange ngithi iBhayibheli sayezulwini. So uPaul into bana lo muntu thana ngomuntu ungasindiswayo umuntu osindiswayo but ubiwe and into amenza athethe lento not kuba ebefuna ukuthetha yona kodwa ndimbeke ekoneni kwimpilo ayiphilayo yambangela into bana andiphendula ngolo hlobo because the problem asifuna uphila
impilo enqwenelekayo, asifuni ukuphila ngcwele, asifuni abantu xa besijongile banqwenele into sinayo, but senzela nje chitha ixesha. That is why abantwana bethu bengazukholwa, bengazubakho serious. Because abayiboni seriousness kwalapha kuthi thina abazali. Ayikho impilo ekhaya. Uba ulutata uyaphangela but kulala ngatywanga endlini. Kunzima take care of abantwana. Then abantwana bazayithatha. Zenye into ezibulela abantwana bethu umfundisi. Because asikwazi thina isalvation siyithatha ngenye indlela. We are too serious ekuyithetheni but asiyenzi. Abantwana ezindlini bayakroka, iyabakrokisa into yethu yokukhonza because bakrokiswa yilento yokungabikho serious nokuyibamba inkolo ngobungcwele. Mina xa ndijonga umntana womuntu okholwayo andimjonge ngemehlo lomzali ongakhange akhulele enkonzweni. Okay. Ndijonga ngemehlo lomuntu okhulele enkonzweni. Hence akubi lula ukumjaja. Okay. Kodwa ixesha elininzi kuba kukumnceda. Because bayafuna uncedo. Inhlungu yazi tatam lento lena uyithethayo uba ndiyaqaphela kakuhle mina abona abantu baninzi ngoku ngokwendlela endibona ngayo ngabantu abawileyo mina ngoku abantu abagcwala abaphandle ngabantu abawileyo abo bantu bangasenziswanga isininzi sabo bakhulele enkonzweni whether umuntu ukhulele ewisile ukhulele phi wakhulela phi kodwa unayo la foundation leya iyandihlupha nyhani le nto kakhulu apha enhlizweni yami yabantu abagcwele kangaka and bayathetha ngemilomo yabo ke futhi ke ngaphezu koko but the understand ke at the same time mana kukulimala ke okusenhlizweni yonke la nto leyana neenga nayo yonke la nto leya injiya babukeli into endihalela ke siyenze apha ne utata usesemsebenzini apha usaleqe emsebenzini ebesazongena kule ndaba yokushumayela bheke pha phambili phaya qha kwacala uba inamandla le ndawo ngathi ke siyishukuxe le ndawo lena yefamily leyana yamaKristu ubana singake sidilishane kanjani nayo ngoku ndifuna ke sizaphinda simbize kwalapha ethubeni andikayazi uba nini sizaphinda sike simcele futhi ke singene ke ngoku kule ndaba yolubizo lwakhe nale ndlela bezothetha ngayo ke namhlanje soqhubeka ke sithethe ngayo ke isikakhulu ke sizivele lezo zinto ezo ke kodwa ngenye ixesha not namhlanje ngoku ndihalela tatam ukusincede man naba abantu bakaNkulunkulu apha bangaba abantu ndithetha ngabo bana nyani balimele nyani ubuya hamba uyovangela udiwana nomuntu uthi hayi ndiyayazi mina insindiso mina ke ndakhonza into embi endayenza pha enkonzweni hayi soze ndiphinde libeke inyawo lami necaweni yabona omnye kwenzeke ngolhlobo ubalisa ngalo ungabi namali omnye kuhlekiswe ngaye omnye angabi nazo impahla yabona yonke nje lanto leya injiya so nawa abantu balimele ke ngotata ndiyahalela nje ukuthethe nabo abo bantu abanjalo since nawo sithi into bana bekhona izinto ebezikwehlela uwile ke ngoku so uyeka nalento yokukhonza kwakho nezinto ezikwehlelayo ezakubangela ukuthi ubuyele kuYesu ndiyahalela ukuncokole nabo uthethe nabo from that level ke ngoba bephansi bengolahlobo eliyana singabe sababetha okanye ngoba sebenjiyana ngokodwa sifumana amazwi nje oba singaphinda senze njani ukuthi sibaphilise bakwazi ubuyela enkosini and at the same time ngabe kule podcast yethu siyabamkelisa ke abantu Yesu ke sithandaze ke emva kwakho ngoba ngilomthandazo 1 minute and 30 seconds nje lomthandazo mfutshane nyana sibe siyayivala ke ngo from here amen ninganibethi babukeli bekuniza safuna sincokolile khona kodwa ezinto sezibaleke kakhulu ngase singazibamba siqinise kuzo amen ibalekile le ndawo ithetha mfundisi ndiyafuna uthi kuba mameli yes aba decide ukuhlala bayeke ukukhonza akukapheli uThixo engekathi kuphelile ingaba xa ujonga ubomi bakho ngexesha wawukhonza nangelixesha uyekile ukhonza ngexesha wawungakhonza wawukhonza nangoku ungakhonziyo ubomi bakho phulaphuli bunjani ungashiyi uThixo kanti ushiya nezinto uThixo ebekuphathele zona ngoba ekukholweni kune package uThixo asiphathele yona ukanti naxa sisuka kuThixo uSathana unayo ipackage aphethele abantu abaphumayo kuThixo okay but lisekhona ithuba ngoba kusenziwe ezi podcast kushunyayelwa yonke indawo ukuba ibingase lento
uvuthulule uphakame ungayenzi kuba uyenzela omnye umuntu kodwa uyenzela wena. Mandenze lo mzekelo. Ndicela nowuthathe baphulaphula lo mzekelo positive, awukho negative. Kukho abantu abaselayo utywala. Nje abantu basela utywala bungabajonga ebusweni. Emzimbeni yabo bagcwele isikasi. Okay. Balimele, akhange balimale bengekho setywaleni. Kodwa balimele besetywaleni. Yeah. And isizathu esibabangela bana namhlanje babe basasela, abanye baphuma amehlo, abanye but uthi umuntu xa ezawuhlala andizungayi etywaleni kuba andiyanga bantwini. Okay. Ndiye etywaleni. So ndifika ndilimale pha ngabantu abangazaziyo uba bayofuna ntoni etywaleni. So andizungayi yosela. Into ezawundiyisa ndiyosela kuba ingxaki andiyanga kwizikasi. Zawupholela phambili. Ndiya etywaleni. Angabantu ubungathi namhlanje xa unophakama uthi andiyi bantwini. Bandilimazile bona. Kodwa andisavuki ngoku, ndivuka ndikwenye level yokugqitha ebantwini. Kodwa ngoku ndifuna uThixo. Kukho izinto endizaziyo uThixo awayezenze ebomini bam endenzela zona. Bandaphulukana ngoba naxa laa muntu uselayo engayi etywaleni azizucima izikasi. Kodwa uzaba sober. Kodwa ndemvuyisayo noba zikhona izikasi kodwa unxilile. So bengase ndivuselela abantu, ndenza umzekelo njengoba ndisisa ukuthatha positive. Uba ungabuyela kuThixo nezi zikasi unazo, zizopholela khona. Zizophilela khona. Kukho izinto ekumele ugqithe kuzo. Ezinye ngezonto zakuhlalisa phansi. Kodwa izinto ezazizosulungeka usukholo lwakho. Kodwa ngenxa yepressure owayifumanayo wakhetha uhlala phansi. Kodwa namhlanje bendizokucela ndithi ubungalenza ithuba loba ubuyele kuThixo. Jesus. Namhlanje sezinto esizizo zange sifocuse ekulimaleni kodwa safocus ekubuyeleni kuThixo. Ikhona inzuzo, khona intsikelelo ekwamkeleni uYesu. Khona intsikelelo ekubuyeleni kuThixo ngoba nokuba ungamshiya uThixo kodwa into endiyaziyo akhona amaxesha okumcinga kodwa avalelwe uThixo ngaba bantu. Kodwa namhlanje othi ayinanto kwenza naba bantu. Inento okwenza nawe. Ungabuyela. Usenayo ichance uThixo usaphefumula ukunikile ichance yoba ungabuyela. Jesus. Ungabuyela kuYesu, uYesu akuhlambe. Mhlambe sezininzi nento ongene kuzo. Nezinto olimele kuzo. Uphumile kuThixo ngenxa yabantu abakulimazayo, bakulimaza wese. Kodwa uThixo usakunika ichance yoba umphefumulo ungaphumi kuwe, uzibuyele kuye. Awunobuyela ungarecoverisha. Awunobuyela kuThixo kukho izinto ezininzi ebomini bakho ongazibona into bana uyawazilibasa ngofocus ebantwini. Kungako uThixo wathi xa ethetha noMoses, uMoses esithi abantu ngoku bayakhala abantu mandicela uxolo uba bahlebe ngam nawe Thixo. Ngoku badliwa, uThixo wathumela inyoka, badliwa zinyoka. uThixo abantu abazawusurvive ngabantu abangafocus ekudliweni zinyoka. Kodwa ngabantu abazawufocusa kwinyoka yobhedu. So abazulimala bafocus. So ezinto zokulimazayo une-depression, I know, walinyazwa ngumfundisi othile, wakulimaza wafikela kupoint yoba uThixo ungazumbona. Kodwa inyaniso yoba uThixo ukhona. Wayebiwe nguSathane. Walinyazwa libandla, wazixela uba sozuphinde ukhonze. Kodwa into engingakuxela yona, ibandla lokuqala ongabuyela kulo nguwe. Ubuye umkhonzo uThixo ugqithe ebantwini. Ungabona uThixo angenza ummangaliso ebomini bakho. Uyaphila uYesu. Uyasebenza. But into efunekayo so focusa kulamasela angcolayo. Yikha amanzi wena. Ngoba uzawuphila emanzini, awuzuphila emaseleni. Wona ngcola kuba kuphazamisa uba phuma kuThixo. Izinto ezikuphazamisayo mazingakuphazamisi ukususa kuThixo. Somshiye uThixo. Ungalenze iphutha lokhu umthiya uThixo engazange akwenze into, wenziwa into ngabantu. Yeah. Ngoba iproblem uThixo akalimazi umuntu. Abantu balimala ebantwini. Kodwa namhlanje uthi suka ebantwini iya kuThixo. uYesu ukunika second chance. Noba ukhona namhlanje vuthulula. Abanye bazixelele ebomini babo waziyeka mfundisi, waziyeka xa ejongiwe akusekho nto anawuphinda yenze. Kodwa
Zokuxelela is not over. Jesus. Ubungabuyela kuYesu, angakuhlamba uYesu, angakuqoqa uYesu, ungabuyela endaweni yokulunga. Uyasebenza. Nama siyayazi lento siyibona apha kuthi. Asiyivi ngabantu, kodwa siyayazi. Sikhula kumakhaya phansi, kumakhaya bengahoywanga, kumakhaya ebengenawubalwa. Kodwa namhlanje abalwa ngoba safumana uYesu. Asinanto ezibalulekileyo, kodwa uYesu wafika wabaleka, wasilandeza, uyalanda ezaleni. Abuye adlise namanene, uhlale kwindawo ubucinga uba unohlala kuzo, kanti ubungabuyela kweza ndawo uThixo bekubekele zona. Ndithi buye. Jesus. Buya mntana, buye. Buyele ekhaya. Ulindiwe, uyafunwa ekhaya. uThixo akakuncami. Jonga kwalento ba kwindawo uphumela kuzo nonqoba kuzo ungazazi ubuphumele kanjani. nguThixo lo umno wakho sephezulu kwakho. Usakugadile uThixo. Namhlanje ndithi buyela uYesu seyinkosi, uyasindisa. Amen. Amen tata. Wow, buyele ekhaya. Kunezi zinto ezi esezikwehlele ebomini bakho. Abanye basinde ezingozini zemoto. Enxilile benjalo kodwa umuntu aphume ephilile. Ikwangulo Thixo lo sakunikeza ichance into yobana ungabuyela kuye ube uyagoqoka. Tata, ngawubamkelisisa ababukele ngegama nje lika Yesu. Usekhona ke ubukele le podcast. Iyathinta enhlizweni yakho, uyathindeka. Ukhona ekhaya. Ngicela nje uphamise isandla sakho sasekunene. Jesus. Uvala amehlo wakho uthi Nkosi uYesu. Namhlanje ndiyakwamkela. Ube inkosi. Yobomi bami. Ngena enhlizweni yami. Uhlambe wonke amabibi endiye ndangena kuwo. Undixolele izono zonke endizenzileyo, endizaziyo nendingazaziyo. Cela Nkosi undidale ndibe kutsha, ndibe ngumuntu omtsha. Ngena empilweni yami. Ugoqe konke ndibe sisidalwe makuphile wena, mandamkele wena, lisetyenziswe nguwe. Ndinike isibindi sokuphakama, undinike uxolo, undinike uthando, undinike ukwamkela. Izwi lakho ndiyalivuma ukuba lindincede egameni lenkosi Yesu. Father, we pray, ngiyathandaza in Jesus mighty name. Father, naba abantu bakho bephakamisa izandla, naba abantu bakho Nkosi bevuma ukuba nguThixo. Siyabulela Moya Ngcwele bancede. Ngiyathandaza isandla sakho phezu kwabo. Change their future, oh God Almighty. Father, restore their lives. Oh Father, restore their identity. Father, I pray, let, oh God, the Holy Ghost fall upon their hearts, oh God, in the mighty name of Jesus. Father, I pray right now, oh God Almighty, batshintshe Nkosi badale, abanye bebengalala, abanye Nkosi bebengasazi, abanye bayagula kodwa namhlanje mabasuka ukugcina Thixo wethu engcwele bebuyela age besithi siphilisiwe, sifumene into entsha, sifumene ukuba abanye Nkosi baphela imisebenzi. But Father, I pray ukuthi Nkosi uzityhile uziveze ebomini babo. Podcast, Father, I pray ubomi babo mabutshintshe Nkosi, bungafani nebengayibukeli. Father, I declare and I come by force and by fire in the mighty name of Jesus Christ. Father, I pray and I give you all the glory. Siyabonga, siyakholwa ubancedile. Izwi lakho liyabasebenza, izwi lakho lizabasebenza, izwi lakho liyakubasebenza ngegama likaKristu Nazareth. Father, we thank you and we give you all the glory. Siyabonga Moya Ngcwele, siyathoba, sinikela kuwe, thatha udumo usuku in Jesus mighty name. Amen. Jesus name. Amen. Siyabulela kakhulu mantatam, kakhulu usiteacher ngendaba into bana nathi singabazali masenze njani, nathi singabantwana senze njani, nathi silimeleyo masenze kanjani. Lo mazwi ango ndiyathemba futhi ndiyakholwa ukuthi alibe luncedo ebantwini abaninzi. Amen. Andiyazi ke noma unekhona ke izinto ze social media nokuthi umuntu omhlambi xa efuna ukulandelela angakulandelela phi, okanye othi hey uthethe kamnandi utata apha enhlizweni yami ndiyahalela manje ukhe ndiphinde ncedakala mhlambe ndiyazi uyachithisana ngayo nenamba yakho ke ndinikela kuwe ke kulo ndawo leyo. Amen. Ndikhona ku Facebook ngu-Amos Dzila. Okay. Ungandifumana kwi-page yami ngu-Amos Dzila. Ndikhona ke ku TikTok, but unfortunately andikho sure uba ngoku xa ndibuya ndizanixelela uba uTikTok wami ubhalwe bani. Okay. Because kaloku sisazifunda izinto sibomvu. So ndandinaye wacima, ndandinaye, so andikho sure lo ndimsebenzisayo uthini. And then inamba yami ngu-074 52 42 620.
ya unganifonela ya Uphinde ngithandaze iphinde na ke 074 52 42 620 unganifonela ngithandaze nawe ngakuthandazisa ya Thixo akuncede kulonqa kunayo singathandaza nawe egameni lenkosi Yesu amen. Amen. Ayike siyabulela kakhulu manje babukeli ngexesha lenu egameni lika Yesu. Ndiyacela iwethunana ni-subscribe apha ke kule YouTube channel yethu ungasubscribanga. Cofa nje la gama le subscribe nje becala ke igama lethe Bathanda Cwase. So on YouTube ningubathanda Cwase and then ku Facebook ni ku PST Bathanda Cwase na ku TikTok ningubathanda Cwase, and then go TikTok ndiyangena ku live on Wednesdays mathithi ngo-9 ndiyangena phaa ngo-Wednesdays ku TikTok ndibe live. So yes man makanisikelele. Yami phone number ke 078 327 9645 manje iphinde futhi 078 327 9645. Masiphinde sibonane man. Utata usithembisile nokuba saphinda sincokole ngezinye izinto ezi simbambe ebhizi bazalwane esaleqa emsebenzini. Iyacaba khona imeeting efuneka leqe kuyo. Ngoku siyanyanzela ukuthi sikhathisheke apha kule ndawo. Zininzi izinto esafuna basincokole ngazo nangendaba yeministry nangazo zonke nje zonto ezizokhula ke enkosini ngegama lika Yesu. Amen. Amen. Ayike siyabulela kakhulu tata mya. Sibulela natata siyabonga kakhulu. Amen. Papa yini ke wethu nana. Amen. Nisale kakuhle Thixo anenze kakuhle. Amen. Nkosi ke tata.